Un poème de François Mocker, extrait du recueil Le don du silence et le diamant du vide, avec une préface de Philippe Tancelin, aux éditions Unicité. Dans la lumière d'un champ perdu, le silence ne parle jamais aux étoiles, mais il fait entrer le poème dans l'énergie du non-agir. Les mots qui disparaissent sont un immense pouvoir, celui du non-lieu dans la parole, sans juger, entrer vivant dans le réel. Sur le chemin des heures, endosser un habit de lumière. La forêt dans la chevelure, un poème de Théo Judith Mayer, dans l'anthologie À l'Ouest les poétesses, aux éditions Ex Maudit. La forêt dans la chevelure. Il démêle lentement mes longs cheveux de crin, de paille, puis de soie, s'écoulent le long de ses mains. Les restes de la crème s'écoulent le long de mon dos. Les restes des problèmes, des angoisses qui soupirent, s'échouent doucement en gouttes dans l'eau devenue trouble, teintée du blanc des soucis réduits à si peu de mes cheveux. Les nœuds défaits par nos soins se détendent à la douceur, se déroulent, s'offrent au soleil de la crème et du peigne, chevelure criante, affreux nœuds dysphoriques finissent par abdiquer et retournent au paradis des soucis, au paradis des problèmes, défaits de la main de celle lui qu'on aime. Il démêle lentement mes longs cheveux d'ébène, de chêne puis de glaise, la langueur du vertige qui les apaise. Les malaises mis à mal tombent dans l'eau en gouttes si lourdes de la pierre des opales. Nous nageons en eau trouble, allégés des sans-soucis qui s'emmêlaient sur la tête. Je murmure des adieux, adieu à ce cortège. Sculptés dans le naturel, leur plastique noir poignant se révèle sous les assauts du silence de l'argile. De mèches assoupies se prennent pour des sirènes sur la plage de mes épaules, dénudées de leurs chaînes, dénuées de leurs peines, nudistes, ingénues, placides. Mes cheveux s'affichent dans leur plus simple appareil. D'Antonio Ramos Rosa, le dernier poème du recueil Accords, dans Le cycle du cheval, traduction de Michel Chandaigne. Le sens. Le sens ne réside pas en un lieu. C'est comme une lèvre tronquée ou la musique d'une planète lointaine. Rarement, c'est un palais ou une plaine, le diamant d'un vol ou le cœur de la pluie. Parfois, c'est le bourdonnement d'une abeille, une infime présence. Et le jour est un feu brûlant sur la corolle de la mer. Il s'abreuve de violence et d'obscurité, et ses rivages sont jonchés d'oubli et de chaos. Ses caprices contiennent toute la distance du silence et tout l'éclat du désir, avec une musique désespérée. Il craque parfois sous le masque du temps. Avec des cendres d'eau, il crée des halos de pénombre, et d'un côté c'est le désert, de l'autre une cataracte. On peut le parcourir certaines fois comme le spectre solaire, ou le sentir comme un cri en lambeaux
ou une porte condamnée. Souvent ces noms ne sont pas des noms, mais des blessures, des murailles sourdes, des lames effilées, de minuscules racines, des chiens d'ombre, des ossements de lune. Toutefois, il est toujours l'amant désiré que recherche le poète dans les remous des ténèbres. Max Allo, extrait de Entretenir le feu, aux éditions L'herbe qui tremble. N'invoque pas le futur, tu détournerais l'éternité. Laisse le vent, le temps, les ouragans, la sécheresse, grossir ta mémoire. Tiens-toi près de ton ombre, de crainte de la perdre dans le cours des saisons. Affranchis-toi de tes peurs, laisse les mots bleuir jusqu'au fond de les nuits, après importe peu. Fie-toi à un éclair, à vif dans le ciel. C'est peut-être cela durée. Retourne-toi, veille sur les marques qui ont résisté au temps. Ne divulgue pas ces découvertes à l'avenir dont on a perdu les traces. Arnold Aufeuer, de part et d'autre, aux éditions L'herbe qui tremble, avec des peintures d'Alain Dulac, 2 poèmes intitulés Le bruit de l'eau 1 et 2. Le bruit de l'eau 1. Qui ne s'est posé la question, devant un remous, au ruisseau soudain plus vif, à la rupture de pente. Désolé, la tentation était trop forte, et que nul n'aille croire que ma poésie est libérée de tautologie et paraphrase. Mieux encore, dans le déversement d'une cascade, la question de l'incessante unicité du bruit de l'eau. Il faut s'expliquer. Cette musique des eaux que nous disons entendre, exposition, thème, variation, répétition, développement, retour, c'est aussi des unités sonores significatives échappent à la flèche du temps et abolissent le hasard ou si, comme dans nos vies, elle ne fait que semblant de se répéter. Le bruit de l'eau 2. On s'inquiète des eaux, dormantes et secrètes, pour leur silence. Une eau qui remue en dit de bien plus troublant à l'écouter. Les unes dans l'illisible noirceur de leurs pages profondes, l'autre affairée à frotter ses idiomes et nous confondre l'oreille. J'ai revu, comme par hasard, le Graben, où coulent aussi des mots pleins de terre, et confronté au bris d'eau, mon obsession de permanence sans ces bris de mémoire, même texture sonore, pareils éclats de ciel, flux d'avant la pluie. Il n'en fallait pas plus pour dénouer l'absurde besoin de fixer les choses et rendre enfin ce poème inactuel. Un poème d'Ariane Dreyfus, extrait de Nous nous attendons, précédé de Iris, c'est votre bleu, récemment publié dans la petite collection Poésie Gallimard, un poème pour les femmes d'Iran. Atefa Rajabi Sahale, être iranienne, avoir 16 ans. Pas eu le temps, sauf quelques pas, une porte qu'elle voulait ouvrir pour vivre quelques pas. Le regard échangé serait la première clé qui tourne, l'ouverture d'un baiser, une chambre amoureusement. Le juge a rugi.
sera pendu et très haut d'une grue pour bien détacher de la terre. C'est parfait. C'est quelque chose qu'on voudrait montrer à Dieu. Dieu n'est jamais là. Pas besoin. Il ne dit rien à une fille qui se débat. Si furieuse qu'elle crie, criante aussi. Calmement bouge d'une corde, une grue, un ciel s'écartant toujours plus. Qu'il le fasse, un baiser est d'une lenteur plus haute. Plus la mort commence, plus c'est la vérité seulement qui caresse le cœur. Une jeune fille qui se balance. La mort a lieu en dessous.